Al Falstaff de la juventud le dije adiós y me senté en el tranvía. En un proceso de evolución, no repentinamente, de bribón me convertí en gruñón. Y sin embargo, abril, con el goteo del deshielo sin alcohol, me golpea en la cabeza como el licor. ¿No habría que colgar unas cuantas casitas para pájaros como unos buenos chicos? ¿No habría que tirar al blanco? Dicho en pocas palabras, estoy desconsolado. Фальстафу молодости я сказал «прощай» и сел в трамвай. В процессе эволюции не вдруг был шалопай, а стал бирюк. И тем не менее апрель с безалкогольной капелью мне ударяет в голову, как хмель. Не водрузить ли несколько скворешин с похвальной целью? Не пострелять ли в цель? Короче говоря, я безутешен. Escuchar emocionado el ladrido, el gorjeo, el croar, cuando en el jardín brilla una preciosa estrella cuyo nombre desconozco. Mirar, lavando la ropa de trabajo, cómo el agua enrolla el alga al poste. Por el banco de arena disemina la bandada de alevines y hace flotar las redes. Cualquier nimiedad que revolotea, amarillea, susurra, débilmente iluminada por la vida futura, pasada, presente, cualquier trivialidad la tomas por cierta. No me partas el corazón, pues incluso sin eso, con los años me he vuelto sensible sin medida. Растроганно прислушиваться к лаю, чириканью и кваканью, когда в саду горит прекрасная звезда, название которой я не знаю. Смотреть, стирая робу, как вода наматывает водоросль на сваю, по отмели рассеивает стаю мальков и раздувает невода. Грядущей жизнью, прошлой, настоящей, неярко озарен любой пустяк, порхающий, желтеющий, журчащий, любую ерунду берешь на веру. Не надрывай мне сердце, я и так с годами стал чувствителен не в меру.